Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, эфирда котлаулар программасы. Алдагы тәбриклеу хатын тыңларга хөрмәтле Риф әфәндене чакырып калабыз. Тормышыбызга ям өстәүче, һәр көнне безгә шатлық, куаныч нурлары сибүче сөйекле тормыш иптәшем. Әтиебез Риф Ринатулы Васиков 27 октябрь көнне 50 яшлек алтын юбилей бәйрәмен билгеләп үтә дип башлана безгә килеп ирешкән хат елларында. Без сине кадерлебез, туган көн бәйрәмең белән ихлас котлап, йөрәк сәлемнәребезне җыр бүләккә кушабыз. Син безнең күңелебез кояшы, ышанышыбыз, таянышыбыз, зур терәгебез. Тормыш җилләре какканда ышыкланыр, сыйыныр җылы учагыбыз. Гомереңнең бар вакытын гаиләм диеп өзелеп яшисең. Рәхмәт сиңа. Сине газизебез уңганлыгың, тырышлыгың, гадилегең, гадиллегең өчен яратабыз. Ходай сиңа саулыгын, бәхетен иеп бирсен. Балаларыбыз уңышларына сөйенеп, бергә тигез тыныч тормыш кешерергә ясын. Елларны санам ише, бәхетле көннәрдән генә торган тормыш агымына иәреп, исәнлек, саулык белән яшәүләр ясын сиңа. Гомерең озын булсын, куанычларга тулып торсын. Без сине бик-бик яратабыз. Сөйеклемнең туған көне бүген, біз тілейбіз изге тілекләр, ауыр сынауларны біріге жинеп, гел янәшә типсін ерәкләр. Сәләмәтлек, ұзын ғымыр сиңа, иң изге тілекләр тілейбіз, тигізліктән бүрік айырмасын, өзілмәсін бәхет гүлібіз. Язмыш сынаулары сынағанда, бирешмәдік жилге, дауылға, һәр шоқ янәшәмдә тірек болдың ауырлықлар килеген шоғында. Тағын бір йыл үтеп китте деп, моңсуланма карап үткәнгә, исәнлеген генә бирсен Ходай тормыш сынауларын үткәндә. Туған көнең белән кадерлебез, без тилейбез изге теләкләр, балаларга терәк булып, мәңге бергә типсен йөрәкләр. Иң матур изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Рушания, балаларыгыз Ринас һәм Альбина.
27 октябрь күні біздің үшін бик қадерлі болған туғаныбыз Васиков Риф Ринатулы матур юбилейін белгілі бітәдеп башлана бізге келіберішкен хатиларында. Син біздің үшін бик яқын, изге кіші, кішкінеден ұқтырыш, ердемшіл, жауаплы болып өстің, қойдағына ішлесең де, өзіңні бары оңай яқтанғына көрсеттің, қазірде қолыңнан, күшіңнен келгенше барлық туғанларға ердем етіп келесің. Тұрмыш қойған сынауларыны жеңіп барасың. Бүгінгі күнде син матур ғайле башлығы. Хатының үшін шанышлы ярытушы ир, балаларың Ринас һәм Альбинаға қойғыртушан яқлаушы әтейді. Шушы матур сифатларың алдағы күннерді де сені ұзата барсайды. Қадірлі туғаныбыз, біз сіңа нықлы сәлеметлік, қойғы қасіретсіз ұзын ғымыр, күнгел тынышлығы, гел көтәрінке кәйіп тілейбіз. Туғанларың, қызметтешлеріңнің ихтирамын, ихтибарын тұйып, бек ұзақ йыллар ешеуіңні тілейбіз. Біз сені бек яратабыз. Барысы үшін де мен-мең рәхметлер сіңа. Құтлы болсын туған күнің, оңыш сеннен бір дәк етмәсін, тұрмыш жылғалары тошы бақсын, бәхет шешмелері кейпмәсін, қойғы қасірет озырат келсін, бұршу түшмәс езіңе, езгелігің сауап болып, қойтсын еді өзіңе. Біргелешіп әлі бек көп тапқыр, өткерер біз туған күннәріні, илдігіне түгіл 60-70-ні де, 80-90 хәтті езлеріні. Ең матур езге тілеклер білен, опаң Рузиле, жезінең Вәсіл, балалар Инзиле һәм Рәсіл дейілген әлігі қытлау хатында. We'll be right back.
Құрметлі Риф әфенді, зәңгер экраннар алдынан кетерге ашық мағзәлі. Олдағы тәбіріклеу қатыда бары тек сізге бағышланған. Тұрмышының қадырын біліп, ешеулерден ем-тем табып, біз яқыннар үшін үзіліп тұрушы абыебыз Риф Ринатулы Васиковны юбилей бейрәмі 50 яшлік туған күні білән құтлыйбыз дейлер қуат авторлары. Қадірлі абыебыз, біз сіңа юреклерден ұрғылып шыққан сүйіубізні, иқтирамыбызны жеткіребіз. Кейін күңілілігің, кішіліклілігің, бігіректе иқтияр күшің нұқ болу білән сұқландырасың. Біз сізнің рушания жіңгішебіз білән тұқырған тату-матур ғайлегізден өрнек алып ешебіз. Сізнің бір-біргізге болған иқтибар, иқтирам, еллар өту білән тағында нығайсын. Өзігіз тұршып тапқан дүнияларығызда болаларығыз, яқынларығыз құрметінде рәхәтләніп, ғымыр кешірігіз. Алға табада біргелешіп, үңгірләшіп, келешек матур күннәріні, бәхітлі мәлеріні қаршы алырға ясын. 50 яш ол яш мені ол, юзі де оның шик түгіл, көп мігіне яшасаң де яшауден туймай күңіл. Қадірлі абыебыз, юлларыңа бәхітлер яусайды, бізнің үшін хер шоқ шулай яш болып қалсаң еді. Ин матур изге тілеклер білен сіңлігіз Илюсе, кеуігіз Альберт, Ояз хам Рияз дейлген әліге қытлау хатында. Тілеклерінің үзгілерін салып күңіл түріне Келдік бүген қадірлі біз сенің туған кеніңе Сен бейті бізге біргене Білсең еді үзіліпле яра табыз үзіңе Өмірің болсын бәқітлі бәқітлерің өмірлі Білсең еді үзіліпле яра табыз үзіңе Өмірің болсын бәқітлі бәқітлерің өмірлі Шанда нұрлы езілерің ерегінде игелік Қаман шулай еші біліп, еші сиіп, сиініп Бәқіттіңе сиініп Білсең еді үзіліпле яра табыз үзіңе Өмірің болсын бәқітлі, бәқітлерің өмірлі Білсең еді үзіліпле яра табыз үзіңе Өмірің болсын бәқітлі, бәқітлерің өмірлі
Біздің үшін бик қадірлі болған кеуіз, жизнәбіз, божабыз Риф Ринатулы Васиков өзінің 50 яшлік алтын юбилейін белгілі бітәдіп башлана қуат юларында. Сені шушы ғымыр бейрәмің білән қойнар, құтлый біздейлер яқынларығыз. Мұхабәттің рушания білән көплерге урнек болырдай ғойле құрдығыз, болалар өстірдігіз. Қызметіңді де сен олы жанлы құрметке лайық. Төплі оқылы, һәр вақыт кеңешке, ярдәмге әзір кеше. Әғойләңдә қадірлі тұрмыш иптәше, балаларыңның тоянышы, қойғыртушан әтесе. Шушы зур юбилейім оңайынан, иң изге, яқты, матур тілекләребізні жеткіресі біз келе. Алдағы ғымыр иларында да тұрмыш юлларын именлікте, сол сәлемет болып, ғойлі шотлығы білән балаларыңның оңшыларына қуанып, бәхетлі күннерде өтерге ясын. Келешекте де шулай кең көңілі, кішілік олы ерекле болып қал. Көпмі болса жерде изге тілек, біз тілейбіз сеңа барында. Оқ шешеклер кебік бәхет яусын туар күннің һәр бір таңында. Әйде, ғымыр өтсін, шеш ағарсын, әйірекке құрау түшмәсін, келер күннәріңе тазалық һәм шатлықлар ғына үстәлісін, күнде сені құтлап құяш шықсын, сені құтлап жиллер иссіннәр, ешәу матурлығы еме болып қалған йыллар имин өтсіннәр. Йөрәкләрдән шыққан назлы сүзләр, күңелләрдә болған соф хисләр, ұзын ғымыр, яқты, тыныш тормош, безнең сиңа әйтер тілекләр. Иң изге тілекләр білән әниегіз Асия, балдызығыз Розалия, божағыз Рамил, Радель, Резида құтлый деген әліге құтлау хатында. Дине ғымыр өте, болытылар атқанда яқтылық. Шушы матур истәлікілі яқты күннәр, қалыр бір сейлерге сағынып. Илі еш бігәзде бік түкті шикілі, ғымырдың яғытысын өткәнісін. Қалған ғымырде тек сен ақыдайым, бәхетілі ларыны үстәсең илле яш бигәзде бик күптә шикелле гомернең яратысын үткәнсең алган гомереңдә тик син ахудаем бәхетле елларыны үстәсең Гәләт сөйләшіп, отырып гүрләшіп, жырлап бейіп, яратқан күйге. Туған күні бізге бөлі кеткен үшін, рәхмет яусын әтиеніге. Илі еш бігәзде бік түпті шикілі, ғымырдың яратысын өткенісің. Алған ғымырде тек сен ақыдайым, ларыны үстәсең илле яш бигәзде бик күптә шикелле гомернең яратысын үткәнсең алган гомереңдә тик син ахудаем бәхетле елларыны үстәсең Болытылар атқанда яқтылық Шушы матур истәлікілі яқты күннәр Қалыр бір сүйлерге сағынып Илі еш бігәзде бік күпті шикілі ғымырдың яратысын өткенсің Алған ғымырде тек сен ақыл
жаны үстесін. Алған ғымырыңды тек сен ақыдайым. Бәхітілі йылларыны үстесін. Бәхітілі йылларыны Құрметлі достар, шының білен құтлаулары программысы тамам. Құтлауларығызны бейрем тәбіріклеулерігізні бауылы телевизиясына кетіре оласыз. Білішмелер үшін телефон 5-43-43. Қазірге мен сізнің білен соғылашам. Ғымыр бейремнәрігіз кібік күңіл бейремнәрігізді. Ешірақ болсын, достар.